Sabihin nyo, pupunta kami ngayon kay Lola kasi happy birthday ngayon. Tara na. Happy birthday. Pasok mo. Ako po. Ako po. Ilaw nga, Jaren. Mauna ko sa ilaw. Merienda tayo. Merienda time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday, Mama. O, bulong mo ng kandol. Akala ko putok bibili.